Komisaun B Parlamentu Nasionál halo audiénsia públiku ho Vise-Ministra Asuntu ASEAN, hodi diskute kona-ba akordu rua relasiona ho adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Kuarta-feira ne'e, Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru no defeza seguransa, halo audiénsia públiku ho Vise-Ministra ASEAN, iha sala enkontru Komisaun B Parlamentu Nasionál. Hafoin enkontru, Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel informa, iha audiénsia ne'e diskute kona-ba akordu rua, ida kona-ba karta adezaun Timor-Leste ba ASEAN, no ida seluk kona-ba deklarasaun admisaun. Ohin sei hetan konvite husi Komisaun B para bele mai audiénsia públika, ko'alia kona-ba akordu rua, ida ba adezaun ba ASEAN, hanesan organizasaun, segundu kona-ba deklarasaun de admisaun. Ida primeiru kona-ba adezaun ba karta ASEAN. Segundu kona-ba deklarasaun de admisaun. Adezaun ba karta ASEAN, entaun, karta ASEAN mak hanesan pozisaun ba ASEAN ne'e rasik, entaun sai membru tenke adere ba karta ASEAN. Ohin mai halo audiénsia públika, i depois antes sei lori ba plenária, depois sei iha aprovasaun. Segundu, ita ko'alia kona-ba deklarasaun de admisaun. Presiza iha deklarasaun husi governu Timor-Leste, parlamentu, husi parte, hatete katak ita prontu atu adere ba ASEAN, ho ita-nia kompromisu sira tuirmai, para bele sai membru plenu i depois kontinua implementa saida de'it mak iha roteiru laran, konvensaun sira, deklarasaun polítika sira, tratadu sira ne'ebé ke ASEAN iha, no fim Timor-Leste hakarak sei hola parte ba, entaun ita tenke iha deklarasaun de admisaun ida, depois asegura ita-nia adezaun plenu. Ne'ebé ohin lori uluk akordu rua ne'e mai, mas depois sei eziste tan, lubuk ida, sei lori fali tan mai Komisaun B para halo audiénsia públika, la'ós de'it Komisaun B, mas depois komisaun sira seluk mós, mak servisu interministeriál, ministériu ida mós partisipa iha laran, entaun kada akordu kabe ba komisaun sira seluk nia servisu, ne'ebé sei lori mai para depois halo audiénsia públika antes de lori ba plenária. Signifika presiza ratifikasaun husi Parlamentu Sin. To'o iha dia 8 de outubru. Antes de ita-nia adezaun plena. Ne'ebé, to'o agora, to'o fim do mês, depois haree mós nia oinsá ita bele aselera, lalais liután, di'ak liután, para depois, antes ba to'o iha dia 25 de outubro, ita hakarak bele finaliza hotu. Mas tudu indika katak hotu la'o di'ak, ho apoiu husi Parlamentu Nasionál, ke di'ak tebetebes iha data, ne'ebé ita hakarak tenta asegura para depois antes ba tuir faze tuirmai, ita finaliza ona iha parte governu, no mós parte Parlamentu Nasionál. La sala iha tratadu ne'e uluk, ou akordu presiza ratifika to'o dia 1 de outubru, ita plena ne'e presiza aprova hotu ona, oinsá? Ne'e uluk ne'e balu kabe ba iha de'it Konsellu Ministru, aprovasaun iha de'it Konsellu Ministru, balu mak mai iha Parlamentu Nasionál. Ne'ebé ke kabe iha Konsellu Ministru mais rápidu, mais ne'ebé kabe mai iha Parlamentu Nasionál, tenke iha audiénsia públika, depois ba iha plenária. Ne'ebé, ida ho nia natureza la hanesan, balu iha Parlamentu Nasionál, balu iha governu iha Konsellu Ministru. Para mai Parlamentu ne'e hira, totál hira, masin? Mai Parlamentu agora ita haree volta de 20 e tal, mas balu ita-boot akompaña ne'e, iha anteriormente mós ita lori ona ida mai, essa ratifikasaun vistu, akordu kona-ba izensaun de vistu, mós ita lori ida mai ona, atu adere ba, ita ko'alia kona-ba. Enkuantu Prezidente Komisaun B, Domingos Augusto Decker hateten, daudaun ne'e Komisaun B simu ona proposta ba rezolusaun hamutuk 15, no semana oin sei submete tan haat. Rezolusaun hirak ne'e iha relasaun ho prosesu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, no Komisaun B prontu atu halo tratadu ba rezolusaun hirak ne'e. Ohin loron, audiénsia ho Vise-Ministra Asuntu ASEAN nian, relativamente ba proposta de rezolusaun rua, ida kona-ba adezaun de karta ASEAN i ida kona-ba deklarasaun de admisaun. I iha biban ne'e mós, Exelénsia Vise-Ministra informa tan katak depois de rua ne'e, i horiseik submete tan tiha mai totál proposta de rezolusaun 15 maka iha ona Komisaun B nia meza leten. I no semana oin sei submete tan haat mai. Rezolusaun ne'e sivil kona-ba saida, saida de'it? Rezolusaun ne'e iha relasaun ba prosesu adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Karik Komisaun B prontu atu tratadu ba dokumentu sira ba sira? Komisaun B prontu. Tanba tratadu sira-ne'e importante tebes. Hakarak ka lakohi Komisaun B tenke aselera, molok dia 25 de outubro tenke submete proposta de rezolusaun sira-ne'e, i tenke aprovadu, no entrega ba MNEK, parte MNEK, atu bele submete ba ASEAN. No rezultadu hirak-ne'e tenke iha aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, hodi submete ba Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, molok loron 25 fulan Outubru tinan ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai membru ba ASEAN. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.